Nakpi takin ah lungdam hi. A hoih Topa Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Lungsim sungah lawpna nei in ah gen ding a suakte i genkhiat pen tua in ah mipi vak in ah kha an hi pah in ah tu hun ciangciang hong gualzawhpih hong tonpih Topa Pasian minthanna tang ta hen. Tuni bel minit 10 sang sauzaw tham gen mahmah leng kilawm ei. Hong ding gaih leu cin ka ut phial hi in ah kei bel thugen a hun zat siam in maw, a thugen siam bel siam khang in ah a hun zat bel siam e. In bang bai zong in ah i vekin ding to photphot ni in ah lungsim kihong tak in ah i vekin ding to ni in ah Pasian thu i ngai dih a. Tuni Pasian thu i kikupkhop ding in ah thulu zong ka guan a, tua in bang hiam cih leh nungzuipi Simon Peter le Jesu cih tua ka thulu ding hi in ah, Jesu le nungzuipi Simon Peter cih zong cih thei napi in Simon Peter i nuntakna tungtawn in ah tha i lakkhop ding in ah tua lam in ah kong kiging a. Bang hang in ah nungzui 12te sung pan ah hih pa a makaipi uh suak thei hiam? A lawmte in bang hang zahtak thei hiam? Jesu in bang hang muang pha deuh hiam? Cih lam bulphuh in ah ama nuntakna tungtawn ah i kikumkhawm dih a. Biological sermon dan in ah biological ka cih tak ciang in ah mi khat i nuntakna tungtawn a thalakna lam ah sermon ding hi in ah chronological khangtang thusut lam in ah kisut lo ding hi cih tua a hun masa ka gen nuam a. I Lai Siangtho simna ding in ah Johan a lian 21 a neu 15 pan 17 ciang hong sim ning in ah, a zaw deuh in ah Johan a lian 21 a neu 1 pan in ah 25 ciang om in tua teng khempeuh i thukhupna ding hi in ah, ahi zong in ah Simon Peter i nuntakna khempeuh sut in ah tuni in ah thu genkhawm ding hi hang cih kigen nuam hang. Johan a lian 21 a neu 15 pan 17. An a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei na hong nak it zaw hiam? Ci-in a dot ciangin amah in, Topa aw, ka hong it zaw hi. Nang ka hong itna na thei hi, ci-in a dawng hi. A neu 16. Tua ciangin Jesu in, Ka tuunote na kem in, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nih veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam? Ci-in a dot ciangin, Topa aw, nang ka hong it a, ka hong itna thu na thei hi, a cih ciangin, Ka tuute na kem in, a ci leuleu hi. Jesu in a thum veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam? A cih ciangin, Kei na hong it hiam? Ci-in thum vei tak a dotna hangin Peter zong a dahsuak hi. Tua ahih manin, Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nangmah ka hong itna thu zong na thei hi, ci-in a dawn ciangin, Jesu in, Ka tuute na kem in, ci hi. Hih mun sanah ei Lai Siangtho sungah deihzah in kicing lo ahih manin ah, Mizo Lai Siangtho sungah tawmcilik khat a kammal zat dan amau Lai Siangtho lette belsuah zaw in ah, Jesu in ah Johan tapa, Lai Siangtho masate Jonah tapa zong kici. Jonah pen a Hebia Israel-te min hi in ah, Greek hun tak ciangah, Rome-te hun tak ciangah Jonah pen Johan, ahih kei leh Jonah kigelh in a min a khiatna zong kibang cih ding hi. Mizo Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Jesu in ah Simon Peter kiangah, Hih nate khempeuh sangin kei nong it zaw hiam? Ci-in a dotna, a dawnna ah Mizo pau in, Ka ngaina che, Lalpa, i hria e. Heng zawngte aiin min hmangaih zawk em? Min hmangaih zawk em cih a dotna ah, Lalpa, ka ngaina che, i hria e, ci-in a dawng in ah, Jesu in nong it hiam ci-in a dawnna ah, ka ngaina che, ci-a dawng hi. Tua tak ciangin ah Jesu in ah a kammal laih tuan lo in ah, hih nate sangin ah kei nong it zaw hiam? Ci-in a dot tak ciangin ah Mizo pau ah, Topa aw, nang na thei hi, ka ngaina che, i hria e, ci leuleu in ah. Tua tak ciangin Jesu in a thum veina a dotna ah Mizo Lai Siangtho sungah, min ngaina zawk, min ngaina che a maw, hong ngaina zaw maw, hong it zaw maw, hi lo in hong ngaina zaw maw? A ngaina cih pen ei pau ah ka let ding ciang bangci let ding kei le Sia Thang? Hong kin zaw mah ing cih ding ahi mai diam? Hong kin zaw ing. Aw, a thupi penin hong koih ing, hong thusim zaw ing. A dangte sang thusim zaw ing, ci hi in ah. Greek Lai Siangtho sungah bel kician mahmah in, hih nate khempeuh sangin ah agapao se, galte tang, galte nangawn it theihna, galte tang nangawn a nuntakna piak ngam zah khop a itna, Pasian itna a kici tawh nong it hiam? A cih tak ciangin ah Simon Peter in ah, Topa aw, na thei hi. I phileo, I phileo, ci. Agape tawh, agape itna tawh nong it hiam ci a dot tak ciangin ah Simon Peter in, Topa aw, nangman na thei hi, phileo tawh kong it hi, ci-in ah, agape tawh ka it hi ci ngam peuhmah lo in ah, lawmte itna, leitungah a lian penpen lawmte ki-itna hi in ah, tua lawmte itna zah in kong it a, ci-in ah Jesu in ah, Peter in a dawnna thu tuni-in ah beltakin ah i kikum nuam a, i Lai Siangtho simna khempeuh Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Thungetna hong nei nuam ing. Topa aw, nangmah in itna a mong nei lo, a kikhel ngei lo, a kiam ngei lo itna Topa, tuate tawh nong it a, na mite na hih leh Topa aw, khat veivei hih leitung ki-itna ciang nangawn tawh zong kong it zawh loh hun om hi phial mah ta se leh, kote hong it in hong tonpih in, nangmah hoihnate hong deihsak tawntung a, tuni-in Simon in ah nang a ding a kipiaknate ahi zongin, hong taisannate ahi zongin, nangmah ding a nuntakna a bei dongin a nangmah ding cihtaknate ahi zongin, tuate na mite mai-ah Topa khatvei thak suah in ka pulak nuam hi. Na Kha Siangtho na hong sem in ci-in Jesu Khrist nangmah min tawh kong ki-ap hi. Amen. I vekin tukin i lungdam hi. Mi khat i nuntakna tungtawnin ah thu gen ni i cih mah bangin ah, mihingte min, nu le paten min a phuah zong om in ah, tua tak ciangin ah Lai Siangtho sung bangin gensuk pah lehang, Pasian mahmah in ah tua nauno a tano a dingin ah min a phuahsak ngiat zong Lai Siangtho sungah om hi. Pasian in pen min thupisak mahmah in ah, ama min zong thupi sa hi. Mihingte min zong thupi sa in, ama min zong thupi sa in ah, a vangliatna tawh a tonkhawm dingin ah a min thupha pia ahih manin ah, Pasian min zong nakpitakin vanglian hi. Tua ahih manin min thupi sa mahmah ahih manin ah, tulai khang hunate bel ka gen kei. Lai Siangtho sungah min Pasian in ah a behlapsak kik, a laihsak kik bangzah hiam khat om hi. Gentehna, Abram, Abram. Abram cih pen Pasian in a thupha a piak khit tak ciangin ah, Abram na hi nawn kei ding, Abraham na hi ding ci hi. A zi Sarai zong thupha a piak khit tak ciangin ah Sarai hi nawn loin Sarah na hi ding hi ci hi. Jacob zong thupha a piak khit tak ciangin ah, tua kipanin ah Jacob hong kici nawn loin Israel hong kici ding hi ci-in ah, Pasian in ah mi pawlkhatte i min thupha a piak khit ciang laihsak hi. Lai Siangtho sung ka etkhelh kei leh Pasian bek in ah min laih thei in ah, tua min laih thei Pasian bek mah in ah tua mite thupha pia hi. Ei bel i UN min le a tuamtuamte bel tuni ka ui phan nop i ken Lai Siangtho sung thu hi in ah, bangbang hi zong min pen Pasian thupi sa hi ci ka gen nuam masa. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-a i gen ding mi khat i nuntakna Lai Siangtho sungah a kigelh i sut ding kua hiam cih leh Peter hi in ah, Peter in ah min pen thum nei hi. Ahi zong Lai Siangtho sungah a kibang lo nam li in ah kigelh ngei in ah, a Hebrew min tawh khat vei bekbek mah Sawltak a lian 15 neu 14 in ah Simeon ci-in ah kigelh hi. Ang tua pen Lai Siangtho siamten Peter mah hi ding hi ci hi. Simeon pen Greek lai in ah hong gelh tak uh ciangin ah Simon ci-in ah suak in, Simeon hi nawn lo, Simon ci-in ah Peter min kigelh hi. Tua khit tak ciangin ah Peter, Petros, Peter cih min nei leuleu in ah a kua min laihsak hiam bel thei khang. Ahi zongin ah i theihna tawp ciangah a suah min in ah min nih nei hi kici hi. Amah Hebrew mi, Israel minam ahih manin ah a Hebrew min pen Simon hi. Simeon hi in ah Greek min a kigelh tak ciangin ah Simon a suak hi. Tua tak ciangin ah Israel tua hun laitakin ah Rome te khut nuai-ah om ahih manin, Rome gam kei ahih manin ah Rome min zong nei a, tua pen Petros, Peter i cihcih tua ahi hi. A suahpih min ahi. Ahi zongin ah Johan a lian 1 a neu 40 pan i simsuk tak ciangin ah Jesu nungzui ding a khensat khit tak ciangin ah tua kipanin ah nang pen Kefas hong kici ding hi. Bang hang hiam cih leh tua Kefas pen Simon tawh a khiatna kibang hi, ci hi. Peter in ah min thum nei hi. Hih min thum teng pen a vekin ah a khiatna kibang hi. Ci phot ni. Tua hi leh min thupi a sa mahmah, pawlpi lianpi, Khristian sungah zong pawlpi lian mahmah pawlkhatte in zong mi siangtho min i neih kei a leh vantung gam kitung thei lo ding a, bang hang hiam cih leh Lai Siangtho, Mangmuhna Lai Siangtho sungah amaute min thak tawh a kisam ding i ci ahih manin, ci-in ah hun khat lai-in ah evangelist, district evangelist ka pai lai-in zong a min in gen mai leng sanggam, ka khuapihte, meltheihte khat hi-in ah, sanggam RC te sung pan hi-in ah, Siapa aw, nang Lai Siangtho sang a kah mi na hih manin ah na thugente man ka sa a, kei ka min thak pen tua hi, Andrew ahi. Ko i hong kihilhna ah vantungah mi siangtho a kici vantung gam a tung dingte pen min thak a neih kul hi, mi siangtho min a neih kul hi ci ahih manin ah Andrew cih min hong kiphuahsak hi, tua pen ka mi siangtho min hi. Nang na mi siangtho min cih leh ka za ngei kei, tua pen bangci dan hiam ci hong dot tak ciangin ah, aman hong genna mi siangtho thak, mi siangtho min nei, Peter ahi zongin, Paul ahi zong ci-in ah hong gen in ah, ka phisian ngei a, tuni takin ah, hih tuni tak lamin ah hih mun san ah pulak ding ka ngaihsun a. Simon in ah, Simon cih pen Lai Siangtho sungah 49 vei kigelh in ah, hih Peter tawh kisai ama min Simon, a dang zong Simon min nei om in ah, Peter tawh kisai Simon cih 49 vei kigelh in, Simon Peter cih tawh a nih a kilo khawm. Simon Peter ci-in ah 20 vei kigelh in ah, Kefas, Cephas na hi ci Jesu in min a piak khit ciang a, Lai Siangtho gelhte in ah kua vei na na gelh in ah, Peter i cih Petros cih pen 153 vei thukhun takah kigelh ahi ve. Den ciangah i genpi ding hi mate, ngasa matna zong, ngasa 130 man cih ciang tua tawh gen khawm ni in. A vek khempeuh i gawm tak ciang tam veipi tak nungzui 12te sung panin ah Peter min pen kigelh, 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 kigen, kigen, kigen in ah a lamdang mahmah khat hi. Ahi zong den a i gen mah bangin ah Simon Peter pen a pianpih min ahih hangin ah Jesu in ah, nang pen tua kipan Simon kici nawn lo ding a, Kefas hong kici ding hi ci. Tua Kefas pen Hebrew min hi loin, Greek min zong hi loin ah Aramaic min hi. Bang hang Aramaic min hi teh hun a kizang a Lai Siangtho sungah kigelh hiam cih leh, Jesu hun tak ciangin ah Hebrew pau kipau loin ah, Greek pau zong kipau nai loin ah, Babylon gam pan a saltan hong ciah tak uh ciangin ah Aramaic pau kici in ah tua pau khangthak Israel Mi tampi takte le tua lai-a hunten zang ahih manin ah Aramaic min zong nei in ah Jesu in ah min kicing taka phuahsak ahi ve. Hebrew min nei khin, Rome min nei khin, Aramaic min zong nei in ah ahi zongin ah a vek khempeuh in ah khiatna kibang hi. Suangneu a cihnopna ahi hi ci hi. Tua leh Paul zong pen amah Hebrew min pen Saul hi in ah, amah Tarsus khua a suak hi in, Rome citizen, Rome gam mihihna nei hi in ah, a Rome mihihna min pen Paul hi. A pianpih min hi kici hi. A mi siangtho min pen Paul hi peuhmah lo. Ahi zongin ah a pianthak khit tak ciangin ah Gentile minamte tungah Pasian na missionary sem ahih manin ah, tua Gentile mite tungah na a sepna dungzui in ah Rome min tawh kisam a, a mi siangtho min a tuam a nei hi lo hi. Tua sanggampa ka genna bang hiam cih leh, tua ahih leh mi siangtho min neite bek vantung gam tung ding ahih leh, it Johan i mi siangtho min bang hiam? Philip mi siangtho min bang hiam? Andrew mi siangtho min bang hiam? James i mi siangtho min bang hiam? Ka cih leh a gen ding thei lo hi. Ute naute aw, tua pa i gen ding thei le thei lo ka gen noppih hi lo in ah, tuni in ah mi siangtho min a kicih pen bang hiam cih leh, Jesu pen Honpa le Gumpa a i san khit tak ciangin ah, Jesu min tawh i khituiphum khit tak ciang, Jesu puan bang a i silh khit tak ciangin ah, amah in ka min thei ahih manin mun sanna ka lamto ding hi, a ci pan pen nang i min suan zakhup hong ciamteh hi lo zaw in, Jesu min pen i sungah om ahih manin, i sungah om Jesu min pen ni tawpna tak ciang hong la ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Sik in sik a hup mah bangin ah, ni tawp ni tak ciangin ah, pengkul nunung kimut ni tak ciangin ah, Paisa mi siangthote i makhelh kei ding a, Sia Hang Kamte i makhelh kei ding a, Sia Go Khua Nangte i makhelh kei ding a, ahi zong eite a nungta laite in ah van laizangah Paisa mi siangthote tawh Jesu dawntuah in ah, amah in ama min omna khempeuh sik hup bang hong hup ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Aw, nak ngak la huai ei maw ta zen. Gen to lai ni, hun la pai cetcet in ah. Tua leh Johan a lian 1, a neu 40, a neu 30 panin a i simsuk tak ciangin ah nungzuipi masate cih kigelh hi. Nungzuipi 12 sung pan nungzui masa penpen mi nih om in ah, tua pen kua hiam cih leh it Johan le Andrew ahi hi. Tua it Johan le Andrew te zong a taktakin Tuiphumpa Johan nungzuite hi in ah, Tuiphumpa Johan in ah Jesu zanin tuiphum zingsang tungin ah, en un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno hong pai hi ci-in ah Jesu hong pai tak ciangin ah a tangko a le a nungzuite sung panin ah mi nih in ah, aw, a nung i zuihpa pen Johan i amah Khazih hi lo in ah, hih in ah kei Khazih ka hi kei, ka nung a hong paipa i khedap khau sut ding nangawn ka kilawm kei cihpa, hih Jesu pen Messiah hi leh ci-in ah it Johan pen nusia in ah Jesu nung hong zui in ah mi nih kici a, khat pen a min Andrew hi in ah, a khat pen a min kigelh lo in ah, ahi zongin ah it Johan hi tuak hi. Andrew in ah Jesu nung a zuih khit a, Jesu pen Messiah, Honpa, Gumpa hi cih a tel khit tak ciangin ah pianthakna a ngah khit ciang ci mai ni, tulai pau dan leh kua deihsak masa penpen hiam cih leh a upa Peter hong vei masa pen lian in ah, zong pai in a upa kiangah, sanggampa aw, Peter aw, tuni-in ah Messiah ka mu zo uh hi, a cih leh amau unau, amau nih bek ahi tam thei khang, unau numei la kigelh lo ahih ciang, tua hi leh ci-in ah ei zon nop, ei zuih nop pen a dang hi lo a, Messiah ahih tak ciang ci-in ah Peter in ah bangmah lungsim hianna dang khat zong nei lo in ah, Messiah ka mu zo hi ci a sanggampa in a gen ziauna tawh Jesu nung hong zui hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu nungzuihna dingin ah sermon tampi zong a kisam pawlkhat om hi, lungsim khauhte, tentan tampi tak kisam zong om mah hi. Ahi zong Peter kikhelna ci ni, Jesu nung a zuihna pen Messiah ka mu zo hi cih tua kam lian tawh Jesu nungzui hi ve aw. Lungsim khauhsak lo a Jesu nung a zui ziaute mi hampha penpen thei, Topa minthanna tang ta hen. Andrew pen nunglam in zong sermon in i gen ngei a, i gen ngei a, ci-in ei gen tek hi in mate. Thugen peuhpeuh in bel i sermon tawpna i gen ngei mah bangin cin ama sermon tawp pen kum khat pek khawng hi thei in maw. Tua mah banga i gen a ka cih zong kum khat pai khinsa zong hi thei in cin. Andrew pen thugen siam hi lo hi, sermon nei zong hi lo hi. Ahi zongin ah Andrew i nasep pen mi khat peuh Jesu kiangah va puak, ahih kei leh Peter kiangah va puak. Ama nasep tua hi mah, ang la thupi mahmah. Awle, zom to zel ni. Peter pen innkuan nei hi. Sanggam nei hi, a sanggampa pen Andrew hi pah. A pa zong nei in a pa pen Jonah kici hun om, Johan a kici hun om. Jonah tapa Simon aw, ci. Tua ciah pa nei mate. Mihing nu nei lo om lo ve maw. Mihing i nak le kisuak tek a ciah nu bel nei limlim ding. A ianga hih Peter te innkuan sungah dotna a tam mahmah gige khat pen bang hiam cih leh, mi siangtho i cihte pen zi nei lo ding hi, ci-a kihilh. Hih sawltakte a bei ma kihilh uh ahi ve. Timote nihna ah hun nunung tak ciangah zi nei lo ding cih khawng hong hilh a om a leh na um kei un. Nek le dawn vai-ah nipi pawite, khapi pawite thupi mahmah hong gen a om a leh na um kei un. Tua mite in ah amau i zaknop siatcial dinga cihna sungah om. Mi siangtho khat in ah Pope Johan Men ci Phong i bo ah mi khat in ah zi nei lo ding hi cih bang hanga kigen hiam cih leh, Peter in zong Pope masa penpen ahih manin ah, sanggam RC-te ka debate-na hi lo hi, ka gensiatna hi lo hi. Ahi zongin ah ko i Pope i khanggui pen Pope in ah zi nei lo hi, bang hang hiam cih leh Peter in zong nei lo hi, ci-in ah ka gospel paina ah hong dong ngei om hi. Ken zong tua pa kiang bang ci ka hiam cih leh, Peter zi min pen ken zong thei lo hi. A zi min zong kigelh kei. Peter in suan le khak tua teng nei cih zong kigelh kei. Ahi zongin ah Marku a lian 1, a neu 30, 31. Tua tak ciangin ah Korin masa lian 9 neu 5 i sim tak ciangin ah Jesu in ah Andrew le Peter te in ah pai-a, Peter sungnu dam lo ahih manin a sungnu a damsak hi ci ahih manin, Peter zi min i theih loh hangin ah sungnu nei na nana pen zi nei hamtang nei hi ka cih leh, aw, neih tuak mai. A Lai Siangtho khat sim lai ni. Korin masa lian 9 a neu 5-na ah Paul in ah, kei zong Jesu sanggamte James te mah bangin, Peter te mah bangin ah ka zi tonpih nuam hi leng, amaute in a zite uh Pasian nasepna tonpih mah bangin ken zong tonpih thei lua ka hi, ci ahih manin ah, hih Marku i gen bek hi loin Paul uh nangawn zong Peter zi neihna na gen ahih tak ciang, zi le ta neih pen Pasian thupha hi ci-in ka gen a. Tuni-in ah zi le ta nei-in suan le khak a nei dingin ah Topa'n thupha piak tate hih lai mun sat tu khawm zihziah ahih man Pasian hehpihna ka pat hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua tak ciangin ah Jesu i nungzuite pen innkuanpih nei i cih mah bang khua nei zong hi. Khua le tui nei uh hi. A diakdiakin ah a khua nei bang khua nih nei le kilawm lai hi. Bethsaida khua le Kapernaum khua, tuate pen ama khua ci-in ah, Johan a lian 1 a neu 44-nate kimu in ah khua nak neih pha mahmah in amau khua kaih-a zong pau lai hi ci ahi ve. Jesu kimat tak ciangin Peter in ah Jesu nial zel ahi ve. Nupite in bang ci? Hih Jesu tawh kipawl ngei ngel vete aw, a nungzuite lakah khat hite cih tak ciangin thei ngei mahmah keng, tua Jesu tawh kikhawl ngei mahmah keng a cih tak ciangin nupite in bang ci? Na pau mahmah in zong kithei. Na gamtat dan mahmah in zong kithei. Topa'n minthang ta hen. Jesu tawh kikholh pen i om dan ah zong tuam iat, i pau dan ah zong tuam iat in. Galilee lamte uh ahih ciangin Galilee lamte amau a aw uh tuam ngiat e, Israel pau ahih hangin a aw kaih uh tuam e. Judah lamte, Jerusalem lama tengte le Galilee lama tengte a aw kaih uh tawm khat kibang lo. Ei tawh kibang pian phialphial in te mate, ei zong awkaih dung, khuadung zia awkaih neih cianga. Tua manin ah Peter pen zi nei hi, nu le pa nei, sanggam Andrew nei hi, khua a teng hi. Tua le tua bang hun laitakin ah Jesu in ah 12te hong sam hi cin i tom gen to le hang. 12te a sap tak ciangin ah mawksap het lo in ah Jesu zong eite tetak ne om i cih mah bangin ah zan thapai thu a nget khit tak ciangin ah zingsang hong pai in ah nungzui 12te pen sawltak za pia hi ci. Jesu in sawltak za pia mah e. Ahi zongin ah 12 vevete sung panin ah Kim Tingteng, Tangzang kiguan, papite na cih bang kek khat in ah 12te sung panin ah bang hangin ah Jesu in ah hih Peter pen muang phadeuh mawk hiam? Ahih kei leh a dangte in zong a makai dinmun ah koih mai hi lo hiam ci-in ah ka lungsim sung ka ngaihsun a, Lai Siangtho sungah bel Peter a makaipi pen pa hi, ahih kei leh number khatna koih cih lian bel om lo. Ahi zong a makai penpen a koih hi ci a kitheihna pen kong gen nop bang om hiam cih leh sawltakte min, nungzuipite min a kigelh limlim nak leh Peter min kigelh masa hamtang ahi ve. Jesu in tua ci gelh a cih zong hi khin lo thei. Ahih kei leh tua hun lai-a te kobi titi tua a cih zong hi lo thei. Bangbang ahi zongin a lawm le gualte in lai a gelh tak uh ciangin, kam a pulak tak uh ciangin ah Peter pen na zahtak mawk uh in, lai a gelh leh zong a tawpna gelhkhial het loin, a laiza gelhkhial het loin, a masa penpen ah gelh gige uh ahih manin ah zahtak mahmah uh hi cih pen kimu thei. I makaite lubawk vive phial zongin zahtak i neih ding pen Pasian deihna hi. Halleluiah. Apostolic doctrine hi tua pen. Sawltakte kimakaihna hi. Ahi zongin tuhun tak ciangin ah Khristian tampi tak Zomi sungah thugen hangsan tampi tak i nei a, lungdam huai zong ci mai ni. Ahi zongin Peter a pahtawi, Peter nambat khatna Jesu tawh a tehkhin hi lo ka hi. Nungzuite lakah ahi zong thu um mite lakah Peter a pahtawi thugen pen i zak tawm mahmah ding hi. Tua Peter pen Jesu le Peter kua thupi zaw, Jesu thupi zaw lo ding maw cin, a Jesu le a Peter khawng peuh tehkak gawp uh in ah, ahih kei leh Peter gen ta ciah tua Peter bel lungsim laih mengmeng khat hi e, Jesu a nialnial khat hi e, a citak pa hi kei, meidawi pa hi cin. Pulpit tung pana taya, taya Hosea, Mataya hi lo. Thuman thutak a gente nangawn in zong sawltak Peter mahmah a pahtawi kuamah om lo. Tunin sawltak Peter pahtawi dong ding ka hi kei. Ahi zong Jesu i upna hangin ah, Jesu mi hihna hangin ah, Jesu mite a neu kuamah om lo ci ka gen nuam zaw, Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Jesu thuppih mite piangthak dingah i ngaihsut, i kitihmat peuh ding dong thupi hi. Pasian mi siangthote tukhawm a, khat le khat Pasian mi siangthote bangah i kisim tek ding dong thupi ka sa hi. Tua in ah Peter pen Jesu in a muan mahmahna tawmkhat sutsuk lai ding hi hang. Khatvei Jesu in ah lungdamna thu gen in ah a gen khit tak ciangin ah mualtung lamah thungen in kahto hi ci. Mualtung lamah thungen in kahto in ah a kahto khit tak ciang zan thapai tua teng a om hi. Nungzuite in ah gunkuang pen tui gei-ah amau koih in ah, tua le zan laitak ahih manin ah huih pen hong nung in ah a gunkuang pen amah tua huih tawh gunkuang a paite ahih ciangin tua hun lai a kizang. Zan ah pen tua a gunkuang pen hawl lohpi a huih in mut ahih manin ah tuipi laizang a om hi ci. Tuipi laizang a om tak ciangin ah zingsang nai 3 pawl ah khuavak ma in ah Jesu hong pai phei. Hong pai phei tak ciangin tui tungah pai phei in ah, tui tungah pai phei mai dan a ve Jesu pen. Gunkuang lam man aw Jesu. Tua le khua la vak nai lo. Tua banga tui tungah pai cih leh amau mu ngei lo, mi gen la za ngei lo ahih tak ciangin nungzuite a vek un lau uh hi ci. Nungzuite lau mahmah. Jesu ama kiangah pai a muh tak ciang nungzuite in sikha sa ahih manin ah lau mahmah uh hi ci. a vekvuah a lau vevete sung panin ah Simon Peter in ah, Jesu na hih khak leh, Jesu na hih leh nang kiangah a pai ding hong phal in ci-in ah, a lau veve sung panin ah Jesu lam pen Peter in ah hong zuan hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute, lauhna veve i vekin i neih a leh a dang lam zuan lo-in ah Jesu lam a zuan in Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Khut beng in Topa min pahtawi khawm ni. A vekvuah lau mah hi ve aw. A lau veve a vekvuah. Jesu lam pen Peter in zuan hi. Lamdang sa hi Jesu in zong. Tua pen a lawmte lauh mahmah hun pen, amah zong a lau napi in Jesu kiang a zot tak ciangin ah tua a lauh penpen hun pen Jesu tawh a kinaihna le Jesu nungzui dingah a khensat mahmah hun, Jesu a muan mahmah hun hong suak mawk ahi ve. Ute naute, i nuntakna sungah, i khua sungah, sibuai lawkah ah lauhna khat peuhpeuh i tuah zenzen leh Jesu kiang bel lehang, tua lauh mahmah hun pen Jesu tawh i kimuhna a kip mahmah hun suak thei mawk cih hong musak hi. Topa minthanna tang kik ta hen aw. A nihna, Jesu in ah thu gen hi. Mihau khat vantung gam a tun sangin ah, ka lau ci-in khat veivei, sai zong kici hun om in, Lai Siangtho version tuamtuam ah om in ah, ka lau khat pen phimbil vang sungah a lut ding baih zaw inteh ci. Tua bel computer tawh lutsak le nong bel baih het kenteh, haksa mahmah inteh cihna hi inteh. Tua le tua gensuk gensuk in ah, tua tak ciangah mawh kimaisakna thu tawh zomsuk suak in ah Jesu in ah nungzuite tungah, mite mawhna na maisak ding uh hi. Na sanggampa mawhna na maisak ding hi. Tua na sanggampa na tungah hong mawh zenzen a leh na maisak, ama kiangah na thum dinga, na kimaisak dinga, a ut kei leh midang teci nih na tonpih dinga, teci nih tawh na kimaisak na bawl dinga, a ut tuan kei leh lawki thukhen mangte kiangah na pai dinga, a ut tuan kei leh bel, aw, hih bang ama ut bangin omsak in. Bang hang hiam cih leh mawh maisakna nang lam pan na pulak ding hi, amah a ut tuan kei leh tua bel nang na mawh peng ta, cih thu a gengen leh a nungzui 12te kiang a gen veve hi napi in, Peter in ah, aw, ci, sam khiankhian in ci, a tua mah Jesu sam khiankhian in ah, tua hi leh Topa aw, ka sanggampa i mawhna pen bangzah vei ka maisak tam? Sagih vei, sagih vei khawng maisak leng a hoih dia, ci dan ahi ve. Sagih vei cih pen a mak ci thei kisa mahmah e. Jesu in tua bang hi lo ve. Sagih vei mun 70 ci a. Tua upna kamciam pan sagih pawi vei khiang 77 cih khawng maw, 777 cih khawng, tua cia 77 cih khawng a pai toto mate. Jesu in ah 70 mun 70 vei na maisak ding hi, a cihna mun pen a taktak a Jesu in a gen a nungzuipite tua gen hi. Ahi zongin ah Peter pen paikhia tawm in a Jesu kiangah, Topa aw, mi mawhna bangzah vei maisak ding ka hiam? Lunghimawh takin ah Jesu i thugente a thudon pen Peter hi. Jesu in ah a credit na pia mahmah hi. Khatvei leuleu Jesu in thugentehna gen, nungak 10 a pil nga le a hai nga thugentehna gen. A Topa pai ding pen nungak 10 in, nungak 10te hong pusuak in ah namgimtui a vekun thun uh hi. Ahi zong nga pen tawm bek thun hi. Tua thu gen. A gen a man tak cianga bang ci hiam cih leh, Mate lian 25 a neu 1 pan 13na sua kigelh in ah, a yang a tisei a kigelhna pen Luka lian 12 a neu 41na ah, Peter bekin hih gentehna tawh kisai Jesu kiangah dongin, tua gentehna nungak a hai, tua a hai le pil nungakte tawh kisai pen ko teng bek i theih dia nong gen hiam? Cia Jesu kiang dong citciat ahi ve. Peter bekin ah. Jesu in bel 24 pan pan to kik vet lehang, kong pai kik ding, hun bei, leitung hun bei ding pen hih bangin piang ding hi. Ni tawp ni tak ciangin ah Kei in Khazih ka hi hi, hua lai Khazih om hi ci-a hong ci om a leh mu um kei un. Kidona lianpipi piang ding a, gam khat le gam khat kido ding hi. Pulnatna om ding hi. A teeknu le a monu kitawng ding hi. Pa le ta kitawng ding hi. Kikhenna lianpi om ding hi. Tuate pen a kipat hun hi ding hi. Leitung khempeuh ah lungdamna thu kitangko ding a, tua khit ciang a bei hun a piang ding hi. Hih tawh kisai pilna a neite in ah thei ta uh hen. Mi khempeuh ading ka gen hi ci hi. Tua leh khatvei leuleu a Peter in a dot kik cih ciang pen leh Jesu lungsim zo a ci nuam ka hi. Peter zong a neih le lam lah om nawn lo, a inn lah om nawn lo, a innkuanpihte in zong deih nawn lo ahi mai tam ci mai ing. Jesu kiangah, Jesu aw, ko hiah, ci thu a gen cianga a lawmte huam pahpah e. Makaipi lungsim nei hinteh. Ka inn le ka lo nusia khinta, neih khat zong nei lo lianga nang kiang hong zui ka hih tak uh ciangin ah, vantung gam na tun tak ciang ko a ding bang thaman hong pia ding na hiam? Bang noptuamna hong pia ding na hiam? Ko zong ka neihsa khempeuh nusia buanga kong zuih buang un ci-in ah Mate lian 19 a neu 27 in ah dong hi. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, tua mun santak a bel hoihtakin Jesu in dawng e. Jesu zong khat veivei kim le paam dungzui a dawn hun om e, khat vei nang tawh kisai kei a cihna mun mah om in mate, mun khat ah bang Johan pen, it Johan Jesu zong naupang vai uh khat veivei. A tukhawm ngengah pen Jesu phei tungah it Johan va kingam niangnuang e. A tua Peter in, Peter mit a dong mahmah lailai sawnsawn. Topa, hih pen muh thadah peuhmah voi dana a om pen kilawm set kei bang aw. A cih leh Jesu in bel a tua a ut tan ve om zong nang tawh kisai lai zang kei, a ut tan ve om hen ci-a khuan peuh bilbel e ve tua Johan pen maw. Hih mun sanah bel Peter dawng pah lian bilbel in ah, Mate lian 19 a neu 28na. Kei hangin ah a nu le a pa nusia a, a sanggamte nusia a, a neih le a lam a nusia, a nusiate, a diakdiakin no 12te pen vantung gam tokhom tungah ka tut tak ciangin ah Israel minamte tungah thu a khen dingin ah tokhom 12 kong pia ding hi ci ahi ve. Topa in minthanna tang ta hen. A tokhom bel zong a haza ngam khang, a nungzui 12te kipiak zan kipia zaw lo hi ciang ahi zongin ah, bangbang ahi zongin ah, mimawh mikhialte tungah, a khial vantung mi le leitung mimawhte tungah thu hong khensak ding hi ci zen hi va. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. A mi siangthote pen aman a thukhen mangpi ding hong zang ding, tuate sung pan ah a lianzaw deuh pen nungzui 12te thukhenna tokhom 12 ka pia ding hi ci hi. Tua mun santakah ka gen nopna, hih mun san bang gen nuam ka hiam cih leh, Peter in ah Jesu thu a dot tak ciangin ah lungsim picing in ah makai lungsim ngiat tawh dong hi. Tua le khatvei bel hihte zawltak kiho khial uh e. Jesu in ah a sih ding genkhol, nihvei thumvei genkhol ve aw. Khatvei, kei pen miliante, laisiamte, siampite in ah hong man ding a, hong hen ding a, tua tak ciangin ah hong that ding uh hi, a cih leh Peter in ah a lungsim ah dah lua ahih ciangin a Jesu pen sam khiankhian in ci. A lawmte lakah zong gen ngam lo. Jesu sam khiankhian in ah, Topa, tua pen na tungah hong piang peuhmah lo ding hi. Na sih leh zong nangmah mai ka si ding hi, ci. Luangkham lian a kipiak leh, nina dana Jesu mai-ah dawnna hoih tuak dia kisak leh tua hun a bel tuak lo. Satan, ka kiang pan paikhia. Nunga nong dawnna tawh tuang kibang kei sia le Topa. Jesu in bang ci hiam cih leh, ama i thuman thutak, Lai Siangtho a kigenkholsa a tangtunna ding ahi zongin, ama nasepna a dongtangsak khempeuh pen Satan nasepna koih hi ve aw. A Peter a lian pen ahi zongin, a inn le lo a nusia phial zongin ah, ken kum hih tan vei hong zui khin ka hih ciang ci-in ah kisak theihna kuamah nei thei lohna dingin ah, Jesu nungzuihna pen a patna lam hi loin, a lai hi loin, a tawp dongah zuite ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Topa minthanna tang ta hen. Topa minthanna tang ta hen. Peter kisak theihna ding om peuhmah lo. Satan ka kiang pan paikhia ci a hiang. A Peter a hawlkhia hi lo in ah, a lungsim sung a nin a hawlkhia hi. Tua leh tua vai tawh kisai a tawpna hi in ah, ka thugen bel tawp tek nai kei vak in ah, a tawp ding peuhmah na lungsim bawh zong na koih nai kei vua lawmte. Jesu hong kiman ding hi pen mah ta. Mawhna zong a nei peuhmah lo, mawhna zong a bawl ngei lo. Ahi zongin ah mimawh pente a kimat ding sanga zong nakmat sawm zawn teipi tawh, namsaute tawh, lumte tawh hong pai khengkhang na Gethsemane huan ah hong man uh hi. Hong mat tak ciangin ah a dang teng khempeuh zong lau in ah, nungzui dangte lau in ah, Jesu bel Judas Iskariot aw, na hih ding hih mengmeng in, hih a ka om hi. Na sep ding sem mengmeng in ci-in amah zong kitom sawm lo, Jesu bel phal peuhmah. Tua leh a gei a pa, ei a pa pen hong leng phei. A namsau manlang tak a hong lakhia, deih tak a Jesu a man pen a sat a leh a bil, galkap mangpa bil satkhia ci ven. Kampha saing tawm khat ki-ei man hi kei leh bel a khuak teng leng ding in ah, a Jesu in bel a khuak teng bel tawm thei veve sam vak in, nasep bel tawm, tawm bel sau tuam deuh maw. Tua leh Jesu in ah, "E Peter, na namsau a pai a koih kik sin aw. Namsau a nungtate, namsau a si ding," ci ahi. Peter lungsim ding ka kingaihsut tak ciangin ah, kei bang hi leng zong ci mai ni. Ai namsau a koih kik, a pai a koih kik peuhmah ding bang ci. A galkapte in ah Jesu lah um cih ding sawm nawn lo. A Jesu kitom vet lo i ci a um cih kul nawn lo ve. A Jesu honkhia pa Peter in ah tua na galkap mangpa in a bil satkhiat sak ahih ciangah galkap mangte in kuan en ding, galkap teng khempeuh in ah Jesu en nawn lo ding, Peter bek um cih ding ta hi ve. Mi ngaih ciangah, Jesu a tu lian a namsau a, a pai a koih ding pen hun kei deuh vente aw. Nang bel kuamah in hong hih sawm kei na, hih teng hong pai peuhmah leh, o na teng hong sat zan leh kei si ding hi veng. Nang a ding bel kisam kei in, kei kihotkhiat theihna a dang nei lo, namsau bekbek nei ka hih ciang, namsau a pai a koih ding pen hun kei deuh ve aw tua, ci mai ding hi hang. A dang kihotna ding dang la nei lo ahih ciangah, a Jesu in la na lamdang bawl nai lo deuh e mate. A man ding teng khempeuh mah Jesu lamah kuamah om nawn lo ding. Tua namsau nang nei thak maw, kingap na hih leh galkap teng a busim ding hi ve. Ahi zong Peter i lungsim pen, Topa aw, nang cih ahih nak leh ci-in ah, ama nuntakna tua teng khempeuh a sat zan phial ahi zongin, Jesu kammal ahih nak leh ama nuntakna a si ding hun lian nangawn ah zong a namsau pen a pai a koihsuk in ah Jesu thu mang hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hih ding lian pen ei zong man kisa mahmah ding hi hang. Hih pen man lo mahmah hi, ka khelhna khat zong om kei. E, amau khial mahmah hi. Kei tang mahmah hing cih lungsim i neih laitaka Topa in, Jesu in ah, hi kei ve aw, khawl in hong cih leh khawl ngamna pen nungzuipi Peter lungsim ah na om mawk hi. A sam masa lai zong ka gen man kei. Sam khin zui khin mah hi a hiang. Ngen vawk kik uh hi, ngen deng kik uh hi. Ngen a den tak uh ciangin a zan thapai ngen dengin a man loin a Jesu in a taklamah pai in a cih tak ciangin a pai tak ciang man hi. A mat khit tak ciangin ah Jesu in ah, tua kipanin ka nungzui in, tua kipanin ah nga mante kong suaksak kei ding a, mi mante kong suaksak ding hi, a cih leh Peter le James, John te in ah ngasa a mat khit dikdek tak ciangin ah tua teng nusia in ah Jesu nungzui hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Thupha hong pia Pasian hi a, ahi zongin ah tua thupha pen Pasian hi lo ahih manin, Pasian thupha hong pia thei lua e. Tang ngen tang pia, inn ngen inn hong pia, na khat peuhpeuh ngen Pasian hong pia. Ang tua a thupha pen Pasian hi lo ahi ve. A thupha sangin Pasian mah hi zaw teitei ding Topa nang le kei hong deih hi ve aw. Topa minthanna tang ta hen. I Lai Siangtho simna taisuk ni in ah, Johan a lian 21 pen, Johan a Lai Siangtho tawpna hi pah hi. Tua leh a lian 21 neu 1-na ah, a neu 2, 3-na ah Jesu pen si kivui thokik, nihvei nungzuite kiang kilang khin, a nungzuite tawh kithuah suak nawn lo. Bang tawh kibang ding hiam cih leh, nen ciangah Tawilun le Thawnmungte bang pen, bang vai zong maban ni sau mahmah i ciangin ah sungte kiangah hawh ni ci khat om dei ve. Tuni a zong zing ai zong mate, sung le pute kiangah hawh ni. Hawh ni ei cin hawh in ah a hawh pen nidang dan a Tawilun a om suak dih nawn lo, a lupna pen Ngaihmawi kipia ta. Ama lupna hi nawn lo. A kimu pak hi ta. Jesu zong a thawhkik khit tak cianga kilak pakin a nidang dan a om khawm suak nawn loin kilak in a mangzel, kilak in mangzel. A thum veina ci hi ve aw. A kilak ma deuh a, a nungzuite bang ngaihsun tam thei khang. Peter mah hi put zel in ah, na khempeuh masak, a den a te bel a lawmte ta masak zongin hih mun san a masak bel hoih tak kei in ah. Lawmte, tuni bel nga bengin a pai sawm ming in ah, no bangci lungsim neih na hi vua, a cih leh, bang bai zonga hun beisa Jesu tawh kithuah lai-a kipan a makai-a koih uh ahih cianga amau zong muang hinte, tua bang leh ko zong hong zui nung ei. A vek vua nga beng dia pai hi. A Jesu a dingah a pai hi lo in ah, nidangah a nutsiatsa uh nasepna, nidangah nuntakna pai kik dingin ah a pai tak uh ciangin ah, bang ci hiam cih leh, i makaipite in ah, i muan mahmahte in ah a Jesu lam hi lo a, i nasep lui lamah hong tonpih khak hi vaw, leitung nuntakna poi penpen. Bang hang? Amau lah mi zo mahmah, lungsim zo mahmah uh ahih manin ah, ka gen thei zel. Mipi khelhna bel thu tuam, makaite i khelhna na mahmah, bang hang hiam cih leh amau paipaina kipai ahih manin ah, tua ahih man makaite pen Kha Siangtho tawh kidim ding thupi mahmah, thu i ngetsak ding thupi mahmah hi. I makaite Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. A makaipi pan ngen ka deng deh cih miau tak cianga a lawmte nong zui nung ei ci pai. Ngen deng, zan thapai deng leuleu. Man peuhmah lo, zingsang khuavak tung mah ci ve aw, tua tungtang a zong hiah Jesu hong kilak phei. Tangvalte aw, ngasa na man uh hiam? Tua leh Peter mah in dawngput, zan thapai ka deng uh a, khat mahmah zong ka man kei uh ci. Tua leh na tak lamah, lithuk lamah pai in ci leuleu. Ka ngaihsut a hih mun san takah Jesu ahih lamlam a thei lo. Jesu pen Kha Siangtho tawh i kidim kei leh, Kha Siangtho tawh a kidim masiah uh pen Jesu a muh hang thei thei mahmah lo hi ci mawk ahi ve. Jesu i upkhakna khawng pen i hamphat dan zia, Jesu i telkhakna khawng pen i hamphat dan zia. Bang hang hiam cih leh Jesu a neite bekin Jesu thei hi. Topa minthanna tang ta hen. A Jesu kilak mah ve aw, a thum veina hi ve aw, ang thei thei mahmah lo in ah. Kei bang tua laitak bang bel, den a i ci mah bangin ah lehlak kik pak lehang, a Jesu a thei khin in ngaihsun lehang, zan thapai ngen ka vawk, ngen ka deng uh hi in ah, Galilee dung le vai, Jordan gun khempeuh bel tel peuhmah ing. A dang a bel hong to ngam keng, a Jesu a thei khin mang hi leh, na lamdang bawl a bel nang ta zaw mah ni teh. Cina damsak a bel nang ta zaw mah ni teh. Misi zong thosak mah teh, a tua lam a bel hong to het keng in ah, ngen vawk na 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 bel Jesu a ngap, kingap zaw sam veng aw. Ci leh zong a ci thei dih kek hi, ama thahatna hi. Ahi zong hih Peter lungsim, a lungsim khempeuh Pasian tungah a piak theihna pen, aw Topa, nang ci ahih leh ka pai ding hi ci-in a lithuk a pai tak ciangin ah, a pai suk lian a leh a ngen pen, a ngen sungah a bel gen man hi leng bel, ngasa khempeuh Topa na hawl a ci bang zong om in zong kilawmsa ing in ah, ang bel gen man kei nin. Tua ngasa tampi a mat tak ciangin ah, a tua a ngen lamah, ngasa lamah om lo zaw in, Jesu lamah Peter pen hong kiko hi ci mawk ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Ngen a vawkvawk pen puan kisilh lo ahih manin ah a puan hong silh in ah a lawmte sam hi ci ahi ve. Lawmte aw, ngasa tampi tak man hi aw, hong pai in hong hun. Sia Thang Pau kawmpak leng tha ngah mahmah ing tua mun san pen. En thupha khawng i ngah tak ciangin ah i lawmte hilh ngam lo, gen ngam lo, thupha ei bekin neknek sawm, ei bek kikhual sawm. Peter lungsim ah tua bang om lo hi. Thupha a neih tak ciangin ah, thupha a ngah tak ciangin ah a lawmte hilh hamtang hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Pasian siamte tuni zingsang in ah nek gen i phil zong maisak unla. Nu Nenem i letsuan ngiat mate, dan pauh. Mel tam peuhmah tua bang dan pauh kei tam muh ngei lo ve. Dan pauh hi in ah, Sia Michael mel zasan a pa kei le ka ne ngam ci ven. Dan pauh tawh, bang ai a, vakhusa tawh, aksa tawh, tuamtuam tampi tak hi in ah hong nek ngaih in ah, gilvah peuhmah tu dong bang gilkial nai kei. Peter in ah tua thupha a ngah tak ciangin ah, Jesu tungtawn thupha a ngah tak ciang tua a thupha lamah a lungsim koih lo zaw in ah, nambat khatna Jesu a muh theihna dingin a puan hong silh masa in ah, tua ciang a lawmte sam in ah, Topa minthanna tang ta hen. Thupha i ngah nak leh a dimlet thupha cih pen ei bekin thupha ngah lo a, i thupha pen a dimlet ding hi. I gei khawng a tak zihziah, a kawt zihziah, a nel zihziah ding hi mawk ahi ve. Tua ding Topa in i pawlpi mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua leh hong man ta. Tua leh Peter in bang ci, Topa aw, mimawh ka hi, mikhial ka hi, kei kiang pan paikhia in, ci mai ahi ve. A tangthu pel gen man nawn kei ni in ah, Jesu in bang ci, amah an huan, zing an vak khit tak ciangin ah, a dangte zong inn zamah zong za kha thei inteh, Peter kiangah, Jonah tapa Simon Peter aw, hihte khempeuh sangin kei na hong it zaw hiam? Hihte khempeuh sangin galte nangawn lawm a kaih theihna, galte nangawn i mawhna maisak theihna, galte nangawn i sih ngamna itna kei tungah nong nei hiam? Peter pen amah le amah kitel lua ahih tak ciang, mimawh ahi lam na kitel lua, mi gina lo ahi lam na kitel lua ahih tak ciangah, Topa aw, tua zah in ken nang kong it zo kei. Angsung itna tawh Topa tua ciang pen nang kong it hi, a cih leh bang ci hiam cih leh, Jesu in, ka tuunote na vak in. Tuunote, a pite hi nai lo maw? A taktak a siate cih khawng tawh a taktak in ah, a tuupite a vak ding om in, a tuunote a vak ding om in, tua hi taktak nai lo, a vak ding zong om dan hi vaw. A sia khempeuh, a tuu khempeuh vak ding cih zong hi tuak nai kei le kilawm. Topa, a tua banga nangma nong it zen, hong it zo peuhmah keng, a cih leh, aw, tua bang hi leh, tuunote na vak in, Peter aw, ci. Nih veina dong leuleu a dotna khiam lo. Agape itna tawh nong it hiam, Peter aw, a cih leh, Topa aw, na thei hi. Kong it zo kei hi. Tua zah in kong it zo kei hi. Ahi zongin ah phileo, lawmte adinga kipiakkhiatna ciang itna tawh kong it hi, a cih leh a thum veina bel, hi e, nang lawmte ciang itna bek tawh hong it na hi hiam, ci hi. Ahi zongin ah Jesu in ah hong sap tak ciangin ah, ei itna bangci a pha cih hong kal lo in ah, ama kiangah i lungsim i piak nak leh, Kha Siangtho na sang un ci a, Kha Siangtho tawh na kidim tak ciangin ah, vangliatna tawh na kidim ding uh a, leitung khempeuh ah keima teci na hi ding uh hi. No i itna neih ciangciang hi lo zaw in ah, Kha Siangtho na kidim tak uh ciang tua Kha Siangtho in ah hong kidimsak ding a, leitung khempeuh ah keima teci na hi ding uh ci Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Ute naute aw, Kha Siangtho hong pai lo hi leh itna bangtan ciang hiam, ei kipiakna bangtan ciang hiam, hong kidong ngekngek ding hi. Hong kidong ngekngek ding hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho Jesu in hong it ahih manin, Kha Siangtho tawh hong kidimsak tak ciangin ah, a kiciangtan lo ama itna, galte it theihna, galte mawh maisak theihna, a lamdang itna tawh Pasian a tate hong nungtasak hi ve aw. Tua pen ei mimal pan hi lo in ah Jesu kiang pan hi ci hi. Topa minthanna tang ta hi. Ute naute, a tawpna ka gen nop bang hiam cih leh, Peter zu bang zo lo ding hi hang. Peter zu danin zong hangsan lo kha ding hi hang. Peter zu danin zong Jesu nung zong zui kim zo kei kha ni. Zui zo ding zong kigen hi kha, ahi zong ka gen nop bang hiam cih leh, hih Peter in ah Jesu a nuntakna a khensat khit tak ciangin ah, Kha Siangtho tawh kidim khit tak ciangin ah, Jesu a dingin ah nungta bek hi lo in ah, Jesu a dingin ah si ngam in ah om hi. Rome kumpite mai-ah sih ding khensat in ah, Jesu min hangin sih ding khensat in ah, ka Topa pen singlamteh tungah kikhai ahih leh, ka Topa sih bangah ka sih ding kei kilawm lo hi. Ka Topa tamveipi tak ka nial khin a, ka khasiasak khin a, ama nasem ka hih hangin zong ama maipha munin ka tak kei. Bangbang mah ahi zongin ah, a bungbu le in ah hong khai mai un ci-in ah, Rome kumpite i mai-ah, Rome khuapi ngei-ah a nuntakna khempeuh pia bek tham lo in ah, a nuntakna a bei dong, a hu tawpna a san dong in ah Jesu a ding nungta a, tua Peter pen Jesu in ah muang mahmah in ah vantung gam kong honna tawhtang Peter tungah ap hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a ci. Lei-ah na honte vanah kihong ding a ci. Tua thukhun pen kua mahmah in laih thei nawn lo in ah, vantung pan a hong pai a om phial zongin kuamah in a laih thei nawn kei ding ci-in sawltak Paul in a gen pen, tuni-in nang le kei upna pen tua hi. Topa minthanna tang ta hen. Tangmi siangthote paina lampi zuite hi hang. Halleluiah. Hun nunung ahih manin ah Jesu Khazih hangin ah lau het lo in ah hangsan in ah i kalsuan ding a, Topa in a tate hong mainawtsak zel ding. Topa in i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen.